benvenuti a tutti tradizionese maizzo clipas passveikinti visus canalo giurovus ir seckelius su sventemis teigi buone feste arba buon natale cartoio buone feste vadina si geru sventiu ir buon natale vadina si geru kaledu tei buon natale e felice anno nuovo turbo zubratote geru kaledu ir laimingu naujuju metu ragazzi likite visada kartu su accademia italiana di lingua ciao italia tasca selte e di nuovo buone feste francesca scriviamo buone feste arrivederci a prestissimo e come sempre alla grande